Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, мин аатым Күн Кыыма. Дойдум дьоно диэн ааттаах подкаспар дойдубут айар-тутар, илиилэригэр дьоҕурдаах дьону кытта көрсөн кэпсэтэрбин олус астынабын. Бүгүн ыалдьыт Тамара Гурьева. Мин киниэхэ бүгүн ыалдьыттыы уонна ииһин көрө-истэ тэҥҥэ тугу эрэ тигэбит да. Наһаа жилет кырыйабыт, здравствуйте. Тамара бэйэтин туһунан кылгастык билиһиннэриэ. Уонна хэмээр үлэлии олорон мин сөбүлүүр интириэһиргиир ыйытыыларбын ыйытыам. Көрөөччүлэр интириэһиргииллэрэ буолуо. Кэпсээ бэйэн тускунан кыратык. Мин Тамара Гурьева диэммин, сааһым уже ыраатта, үс сиэннээхпин, оҕолордоохпун уонна кырырдахпыттан иистэнэр буоламмын бу ииспин хайыннараммын бэйэм маннык уже дьарык курдук оҥоһуннум уонна предпринимательбын иистэнэн иистэнэбин эрэ уопсайынан маннык аха уонна Хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм куоракка төрөөбүтүм. Икки школаны бүтэрбитим. Ийэм төрдө Бүлүү, аҕам Таатта, Ытык Күөл. Иис уус дойдуларыттан төрүттээх эбиккин. Ол иһин эбит. Ийэм өттүнэн эбэм тигэрэтэ наһаа үчүгэйдик. Эбэм буоллаҕына урут таайым обкомҥа үлэлиир этэ. Ону обкомҥа дьэ тойоттор кэргэннэрин барытын обсшивала диэбит. Барыларын аһаа бары таҥастыыр этэ барыларын наһаа үчүгэйдик уонна түүлээҕи тигэр этэ кини в основном түүлээҕи с головы до ног диэбиккэ дылы бэргэһиттэ хаҕалаан унтууга тиийэ унтуутун бэйэтэ улларар этэ. Онтон ийэм буоллаҕына чараас таҥаһынан үчүгэйдик ну чараас таҥаска үлэлиир этэ. Онтон мин буоллаҕына хааммар баар буола кыра эрдэхпиттэн. Мин бэйэм баҕарбатаҕым да иһин уже баар этим, мин билэр этим маннык оскуола да үөрэнэ сылдьан кыргыттар подругаларбар иин тигэр этим һэ. Аны хата инник тигэҕин иин диэн билбэппин я оҕо буоллаҕым дии ол хаҕана һэ. Мана үөрэ туохха да үөрэммэтэҕим хана маннык Итинник эйиэхэ бассыа, маннык бассыа диэммин сөп. Ол хаҕана били муода иҥин раз маннык яруснай им платьелар иҥин тигэр этим сөп. Тоҕо эрэ ой эйиэхэ инник наһаа үчүгэй буолуо, маннык өҥүн иҥин таламмын онно оннук чэ хаалан хаалбыт быһалаах онтукайым. Ото хааммар баар буолан оннук буоллаҕа дьыбыт да. Ну и Билигин даҕаны иистэнэ сылдьаҕын? Билигин да иистэнэ сылдьабын. Аһа ииспин олох ыһыктыбаккабын хайыннардаҕым дии. А так саха булка үлэлии киирэн бараммын били системаҕа кыайан киирбэккэбин уолбун иһин били уолум уолум кыра этэ. Ону били оскуолаҕа таскайдыахха наада, детсадтан ылыахха наада. Аны оҕо буоллаҕына били күн аайы характера атын була сорох күн үчүгэйдик барар, детсадка сорох күн куһаҕаннык барар, онно кыратык үлэҕэр ийэн хойутаатаххына дьонно айдаан бөҕө буоларыттан онтон толкуйдаан толкуйдаан бараммын тим бэйэм соҕотоҕун үлэлиир эбиппин дии санаатым сөп. Маннык бэйэм даҕаны кыра-кыралаан заказтар ылбытым. Онтон урут били хаһыат баар этэ дии ВДВ диэн все для вас диэн Ол онно аха оннук баар этэ хаһыат онно былаана аха ону кып-кыра маннык объявление таһаарбытым. Принимаю заказ диэн. Аны кып-кыра телефоммун эрэ. Онтон дьон бөҕө эрийбитэ. Наһаа соһуйбутум. Онно буоллаҕына Өлөөннөр эрийбиттэр үһү. И они мне предложили большую работу, эти матушка Оленек диэн костюмнара баар дии. Барыта тирии сон. Ансамбль киэнэ. Ансамбль киэнэ, аһаны баллаҕына били эскиһин Наталья Бенчик оҥорбута бэйэтэ художница, мастер улахан. Ну баллаҕына мин кытта маннык хибээскэ таххан бииргэ барытын талан хайаан уже тикпиппит. Ол кып-кыра объявление таһаҕалаан сөп оннук улахан үлэ буоллаҕа дии. Онтон баллаҕына Наһаа сөбүлээбиттэр ол костюма, ол кэнниттэн уже постоянно хакастар буолбуттара. Миэхэ уже сразу Тамара дии түһэллэр, аны буолла мин буоллаан бэйэм барытын манна подбордаан, барытын талан, суоттаан, бачча барар, бачча наада диэммин барытын олох сметатын барытын оҥороммун оннук кинилэр били ыраах олороллор буолла Өлөөн диэн ыраах сөп бары билэҕит хоту баар ону былаана кини полностью миэхэ маннык итэҕэйэннэр, эрэнэн олох көстүүмнэрин барытын. Самолекка бэйэм киллэрэн биэрэр этим. Сынааныртык таскадан ыныр кыарахан костюмнары улахан баа били маны клетчатый сумкаларынан иһин дьэ иджэбин аҕай регистрацияҕа онтон өссө били сорох дьоннор ылбаттар буолла это же перегруз аха аны дьоннорунан ырааҕынан кэпсэтэн көрдөһөн чэ короче хайтахар оннук ыытар этим аны хаһан даҕаны кинилэри били не подводила диэбиккэ дылы һэ били сотору выступлениелар буолуохтаах туох эрэ мероприятие буолуохтаах мин онно олох успейдаан ыытыахтаахпын диэбит курдук биирдэ буоллаҕына кинилэргэ хас көстүүм тикпиппиний флешмоб оҥорбуттара 120-ни тикпитим быһыылаах 120 одинаковай там атын-атын өҥнөөх били маннык флаг өҥүнэн сөп кинилэр оннук флешмоб оҥороллор ону былаана кыыспын кытта кыыс аны кыыһым билигин хаста 35-тээх уже һэп 35-тээх кыыһым ону былаана ол хаҕына оскуола инни үөрэнэ сылдьар аны наар көмөлөһүннэрэр этим һэп ону былаана оҕом ытыы ону кини бэйэтэ наһаа баҕарбат этэ һэп ону былаана ытыы-ытыы үлэлэтэр этим диэбиккэ дылы һэп били сыыһа тиктээн аламын көтөрөн кээһэбин һэп ону дьэ барахан ону улаханнык ытаабат маннык аргайдык хараҕын уута түһэр аны көрөбүн ааны ону тохто диэбэппин аны хаҥаттан онно чүй батык тикпит буолар хааннан билигин былаана хата бэйэтэ наһаа үчүгдүк тигэр эмиэ кстати блин свадебное платье тигэр подругатыгар Ага, уонна халадаайдар нинче спокойно тигэр уже без тохтан уже маннык туохтаах буоллаа диһэ опыттаах уонна представлениелаах була хайдах буолуохтааҕын һэп тугу эрэ хатаабатаҕына конечно ыйыталаһар а так мама мин бэйэм билэбин диэн оҕо үс оҕолоох үс оҕотун барытын маскарад игин чэ барытын спокойно тигэр аха барытын маннык оҥорон иһэр эмиэ да үчүгэй итинник үөрэппитим кыыспын аха Онно ол улахан хакааскар кыыскын көмөлөһүннэр да наар постоянно көмөлөһүннэрэр этим улахан заказтарга опять что ли студенных дьон эмиэ кэлэн көмөлөһөр этэ аха а так кини бэйэтинэ идэтинэн туох инженер-строитель үөрэхтээх наһаа баҕаран туран үөрэммитэ онно онтуйун сөбүлүүр тугу эрэ маннык тутарын хайыынча короче ол эмиэ хааммытыгар баар эһэбит эһэм олох уус этэ ийэм аҕата аха онно баар аҕабынан эмиэ аҕам балта олох заслуженный работник эмиэ иистэнэн кимиэхэ тикпитэ кстати громыкаҕа иҥин унтуу тикпит буолуохтаах горшвейбытка үлэлээбитэ Чарина Александра Прокопьевна диэн это по мужу она Чарина так была она Гурьева вот Чарина Александра Прокопьевна диэн Онтон ол бастаан улахан заказтаргынан үктигэн хаалаатыҥ. Онтон мин холобура эйигин Инстаграмнан көрөн билбитим. Көрөн бараммын ваа хайдах маннык истинэллэр диэн олох хаһан даҕаны маннык тикпэтим буолуо диэммин. Инстаграмҥа хайдах киирбиккиний? Уонна Инстаграмҥа киириэххиттэн эйиэхэ туох уларыйбытай? Инстаграм хаҥа маннык таххыбытыгар һэп мин оҕолорум Инстаграм хайаатылар һэ бээлэргэр туруорбуттар. Хайди тугуй диибин аха Инстаграм иин дииллэр ону былаана мин ой миэхэ наада диибин ити һэ ону күлбүттэрэ зачем тебе мама ты старая диэбиттэрэ наанырыктыга антан буллаҕына биир ый буолан баран мин подписчиктарбын уже иһиппитим кинилэри таах элээрдэ турбутум билим подписчиктарым 15 тыһыынчаттан тахха это уже реальные мои подписчики обычно били атылаһаллар иҥин быһылахтыы дьоннор эп ити былаан уже конкретно мин олох кими да маннык привлекайдаабатам хайма дьоннор билэннэр бэйэлэрэ киирэн наһаа үчүгдүк көрөллөр эбит наһаа үчүгдүк ону-маны хоруйаллар хаһан даҕаны биир да куһаҕан тылы миэхэ хоруйбатахтарынтан наһаа махтанабын подписчиктарбар кыдьык Куруук маннык поддержкалыыллар аһа били и в трудную минуту диэбиккэ дылы аһа наар баар этилэр онон аһа как-то так Ол инстаграмын ыаххыттан закаһыҥ хас бүк элбээтэ дуу, үлэм төһө элбээтэ? Мин үлэм диэн туох наһаа бэйэбин маннык хайаабаппын һэ аһары элбэх үлэни ыла сатаабаппын тоҕо диэххэ мин я знаю свои возможности было һэп столько я сделаю столько смогу һэп Конечно, мин аккаастыы олоробун элбэх киһиэхэ, ну простите, ээ. Киһи бэйэтэ туохтаах буоллаҕа дии. Ис туругун көрөн, хайдах маны хатыам, хатыам уоҕа итини хайыыбын, доруобуйабын аһа, доруобуйабын иһин биир харыстыыбын уже. Возраст все равно дает, ага, себе знать диэбиккэ дылы. Но раньше, конечно, мин түүннэри иистэнэр этим. Я могла по двое суток немножко поспать и дальше шить, ага. Оннук курдук тигэр этим. Билин былааны бэйэм харыстыыбын, спокойно үлэлиибин. Могу посидеть кидик инстаграмы да хаһыахпын сөп, өр баҕайыларуохпун сөп оннук. Оннук хайыыбын, тигэбин. Наһаа бэйэбин хайыы хатаабаппын Наһаа үчүгэй дии. Аха. Аһар элбэх үлэни ыла сатаабаппын. Оннук. Бу былаҕына мин жилет тигэ сылдьабын сөп. Эмиэ клиентка бар. Покровскайга олорор, манна бэйэтэ кэлэ сылдьыбыта Людмила Яковлевна наһаа үөрбүтэ аха миин кытта билсиһэн баран наһаа үчүгэй киһини буллум диэн. Хайдах эрэ мин клиеннарбар инник наар хайыыбын сөп. Бииргэ маннык үчүгэй батык кэпсэтэн хайаан сразу Сразу доверие киирэр курдук гына. Ону былаана киһи-киһи размера атын буолар. Биһи сахалар тем более фигурабыт иҥин. Ол иһин былаана мин бу тигэрбэр обязательно бэйэм мерка устабын олох аһа олох ну аны былаана били иһин биир Дьахтар маннык фигуратын иин подчеркивайдыахтаах, көрдөрүөхтээх, аһаа, тем более на маннык куул курдук иин тикэллэрин олох сөбүлээбэппин. Вот бу былаҕына туох тирии, натуральная кожа, овечка, овчиная кожа диэн одежная диэн ааттанар, ээ бу маннык атыланар. Блес маһыына атланар, кстати. Манна блес маһыына атланар, а так мин Улахан партиянан Москваҕа Тавро диэн маҕаһыынтан сакаастааччыбын. Вот аһа. Бу былаана оҕуруота былаана туохха тигиллэр? Сукноҕа тигиллэр. Сукно обязательно дублируется. Бу машинная Машинная вышивка дии? Да, машинная вышивка, бляшки ручная. Машинная диэн это просто шов машины, а так барыта ручная работа диэн буолла. Да, симбир ручная работа диэнэр, ага. Бу жилет обязательно подкладтанар, вискозный. Кыһын сайын хаһан баҕар кэтиэххэ сөп, биһиэхэ иһин биир хайыммыт түүннэри хөрүүн буолар, ону наһаа элбэх Кыжык наһаа элбэх жилет тиктим һэ. Ааҕаҕын дуу, хуруйаҕын Ху хуруйбаппын. Онтугун ааҕа иликпин. А так олох наһаа элбэх маннык стопка мерка устубут стопка ох маннык лист баар этэ һэп. Ону кыыһым мама не надо копить этот мусор диэн баран ылан бырахпыта. Тоҕо диэтэххэ люди все равно меняются с каким-то через какое-то время иһин биир уларыйаллар. Эн тоҕо инник гынаҕын диэн. Ону была мин была Хороҕор маннык клиеннэрим мин биир кэлэ тураллар эт миэхэ. Кэлбит клиеннэрим кэлэ тураллар, ону былаана им же интересно, я их сравниваю. Ото маннык эбиккин, бу бу маннык эбиккин, ага, кыдьык оннук эбиппин диэн наар маннык күлэн-үөрэн кэпсэ. Клиеннэрим постоянно кэлэ тураллар. Ага, вот тиктэрбит клиеннэрим билэллэр, хата тигэрбин, ол иһин постоянно кэлэ тураллар. Ол иһин хаҥа дьону ылбаккын, да? Ну, аҕыйах киһини иһин биир, иһин биир бааллар, аха. Кэл, иһин биир ылабын. Это же интересно каждый раз. Аха, атын атыны тигэр вообще атын атын тигэргэ сөбүлүүбүн. Бу холобура бу кэнниттэн шелк тигиэхтээхпин, шелковое платье. Чек маннык көһө сылдьабын, маннык уларыта сылдьабын, аха, аха дьүөрэлиибин постоянно уонна түүлээҕи шубаны реставрациялыыбын. Урутуркаттан сөбүлээн тураммын, эбээм олох түүлээҕинэн үлэлээбитэ. Онон билэр эбиппин, били направление ворса барытын аһа били иҥин араас маны инструменнардаахпын. Тоҕо диэтэххэ түүлээҕи тигэргэ это не просто. Аха, ну баллаҕына аха. Тарбахталаана уонна били Генгар маннык сылдьар буолан бэйэтэ тахсан кэлэр эбит дии. Бэйэтэ тахсан кэлэр, ото кичике. Ол ону хайдах бастаан холобур тугу эрэ ылсаары гыннаххына маннык куттанар санааҕын иин хайдах маннык хайыгыный? Холобур бу маннык Мин наоборот интриһиргии интриһиргии да? Да, наоборот интриһиргии интриһиргии оҥорорбун сөбүлүүбүн. Наоборот ыараханы эбэтэр атыны оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Тоҕо диэххэ төбөм үлэлиир һэп. Киһи постоянно маннык машинально биири оҥордоҕуна уже хайдах эрэ о дьэ опять дии курдук ага. А то былаана киһи атыны тугу эрэ гыннаҕына во-первых хэп аны былаана киһи киһи атын атын размердаах буолла холобура бу бээһээ мин түрдэн икки размерга тигэн бараммын хассын биэһэн алтыс размерга тигиэхпин сөп хэп. Онтугайбын эмиэ токкуйдуохпун наада. Хайдах олоруо, иҥин. Ону наһаа сөбүлүүбүн диэник, наоборот, маннык сложное сөбүлүүбүн. Ону буоллаҕына туох диэн этиэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй учууталлаах этим оскуолабар үөрэнэ оскуолабар үөрэнэ сылдьан Галина Константиновна Степанова диэн математика учуутала. Ону кини эппитэ бу Тома математикаҕа үчүгэй этэ диэбитэ. Ону геометрияҕа, математикаҕа олох кини олох чуоккай. Ити мин киниэхэ иистэнэригэр туох баар тугу биэрбиппин диэбитэ. Ону кыдьык оннук буолуо. Тоҕо диэтэххинэ били математика учуутал үчүгэй буоллаҕына, сөп, эн интириэһиргээн били хайыыр буоллаҕын дии, сөп, онтукайгын ону наһаа кыдьык наһаа наадалаах эбит. Бу иистэнэргэр олох барыта математика, олох барыта математика. Оннук ээ. Этэбин да мин. Ити ровно билигин эппиккэр ити тарба манан тарбаҕым өйдүүр диэн ити түүнү хат билэр эбиппин диигин дии. Ол оннук уонна ити математика миэхэ ровно каналбар дойдум дьоно диэн каналбар кыһын бар сылдьаммын учууталларбын көрсүбүтүм. Бүтэһик күтмэр Онно улаана бастакы үөрэппит учууталбын көрсүбүтүм, бастакы иискэ үөрэппит учууталбын көрсүбүтүм уонна математика учууталын көрсүбүтүм. Онно чахчы кинилэр били маннык хаалларбыт базалара, хаалар основалара буллаҕа дии. Ол бастакы учууталым олох үөрэххэ маннык кыһалларга, манна эппиэтинэстээх буоларга, барытыгар бастыҥ буоларга үөрэппитэ. Онтон математикабыт учуутала эмиэ учууталлар учууталлара диэн үөрэҕин бүтэриэҕиттэн үлэлии сылдьар. Уонна туох кинилэри көрсүбүтүм уонна эмиэ иис мин холобур хаһан даҕаны идэбинэн үлэлээбэтэҕим эрээри барыта маннык иискэ маннык творчествоҕа сыһыаннаах буоламмын кинилэргэ эмиэ махталым муҥура суох онон эмиэ наһаа дьикти дии эн эмиэ тылар туоххун санаан кэллиҥ дии математика учууталын санаатын дии Иискэ олох математика наһаа наада. Барытын хуоттуохтаахын суот учет барыта Оччоҕуна ровно табыллар. Если даже били холобура киһи наһаа фигурата наһаа ровно идеальный буолбатах буолла иһин биир онтугайгын ааҕан таһаараҕын сөп оччоҕуна ровно олорор. Онтуйбун наһаа сөбүлүүбүн. Вообще математикалын сөбүлүүбүн. Сэ билин тугунабытый? Сумка кэдэрээр олороҕун да? Тугар быһабын диэбитин. Ото бу сумката не бар, бу жилет сумката. Аха, блин, вообще уопсайа комплегынан тигэбин дии. Тоҕо диэтэххинэ, бу жилеты кытта атын сумка эмиэ бассабат. Оннук Аха, хайдах эрэ били Бэйэтэ бартын дополняйдыыр буолуохтаах. Аха, бэйэ-бэйэтэ дополняйданнаҕына. Уонна саппыкы тигэбит сөп. Саппыкы буоллаҕына сапожниктаахпын. Илья Васильевич диэн ол кинини кытта үлэлиибин. Ыраатта үлэлээбитим. Далаанаҕа маҥнай тикпиппит сөп. Ол Илья Васильевич кытта ол онтон хаҕалаан дьэ үлэлээн, бииргэ үлэлээн. Бу уопсайынан тигэргитигэр эһиэ хаһан даҕаны куттаныы оһохтооххут. Самое главное ол если даже не получится, ничего страшного. Можно все переделать аккуратно. Олох напролом куттамакка тиктэххитинэ уже барыта табыллан иһэр буолла. Иһин биир киһи хаһан баҕарар маннык сыыһар сөп. Ол сыыһаттан олох толлумуохха наада. Уже хатаабатым диэн баран били быраҕан кээһэҕит сөп. Ол олох надо пробовать, пробовать, пробовать. Онтон барыта табыллан иһиэҕэ. Туха үтте санаатым. Уопсайынан иис билигин саморазвитие диэн билин хайдан ахан турар ди холобур идти вопреки ну маннык навстречу страхам диэн баар кутталгын кутталгар утары бараҕын диэн баар туора бэйэҕэр били маннык вызов челлендж диэ курдук онуктар иһин бааллар ди оны искэ чахчы киһи маннык ис туруга ынырык хайдара битти мин эми өйдүүбүн бастаан бэйэм холобур тугара тиген хаҕала бастаан былааччылар тиген хаҕалаабытым баһалааха Онно хаан даҕаны миэхэ хатан ыһыаҕа диэн маннык кыһаллыбат этим хайдара. Маннык искэр маннык увереннаһын хайаан иһэр курдук дии. Күүһүрэн иһэр курдук. Күүһүрэн иһэр. Аны былаана бу холобура кожа мин сложный была дьэһэ. Шелк натуральный иҥин тигэргитигэр олох куттамакка баран Настроиться надо, главное. И олох куттаммакка мин, мин хатыам. Очо обязательно табыллар. Аха. Ити ровно мин подкастым темата онно маны бэйэҕэр ис турук ис туруккар маны итэҕэйэр буоллаххына бэйэм били айылҕаҕа хин биир бары хахалар бары тымныы тыйыс дойдуга олорбут дьоннор буоламмыт хайыыр буоллахпыт дии Өбүгэлэрбит бары иистэнэллэр. Иистэммэттэн киһи хоҕун кэриэтэ дии. Иистэммэт буоллаххына эн тыынна хаалбаккын диэ. Отоннук буоллаа дии. Былыр оннук буоллаа дии битта. Хаха дьахтар обязательно иистэниэхтээх тоҕо диэхэ оҕолорун кэргэнин. Таҥастаан обязательно хата бачча тымныы дойдуга онно хайдах олоруохтарай бытта хатаабат да буоллахтарына иһин биир тугу эрэ тикпит буолааччылар бытта инньэ диэн истээччибин ээ куруук аха. Бу хоту улуустарбытыгар түүлээҕэ дии. Онно холобур туохтара бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи тураллар, көс олохтоохтор, ол иһин булгуччу били тымныыга сылдьар буоланнар хаста хос бэргэһэлээх, түү бэргэһэлээх буолаллар дии. Ол иһин барытын биир киһиэхэ барытыгар олоннук корень маннык силис буллаҕа дии бэйэлэрин хилистэрэ бааллар ол иһин бу жилет буттуга дии. Ойоҕоһо. Наһаа Ити өссө дублериннанар форматын. Тоҕо диэтэххэ бу тугу оҕуруону уйбат буоллаҕа дии. Ону обязательно дублеринныхха наада. Биһи Тамаралыын арба хайдах билсибиппитий? Өйдүүгүн да Якутияҕа үлэлиир этим дии. Якутияҕа үлэлиир. СММ-ныыр этим онно айыын көрөн билэбин олох фанаттыыбын онно көрө фанаттыыбын онно Якутияҕа кэллэххинэ оо Тамара бөҕөтө буолабын онно дьоммут бастакы мастер-класс оҥорбутун дии онно Онно ол кэннэ арба пандемия кэмигэр үөрэппитиҥ дии арба. Пандемия кэннигэр аһаа эмиэ маннык уонна онлайн туохтаахпын ээ. Курстааххын. Курстаахпын аһаа. Бу жилеты хатаан тиктэххитинэ киһи уже кожаны бартын тигэр. Кожаны бартын хатаан тигэр буолаҕыт Оҕуруону кожаны бартын хатаан тигэр буолуох. Холобура наһаа маннык эрэ эрэ фасоннаах Да. Хадары тугу эрэ уларытан уже онно основатын бартын кэпсиибин. Наһастык. Мин ол курсу тик хайаамын эйиэхэ били бэйэбэр жилет тикпитим, онтон кыыспар үс жилет тиктим. Маамаҕар? Маамабар онно. Бутта. Аха. Биирдэ онон иһин бэйэҕэр били вклад да хайыы турар. Байсыгына турар буллаҕа ол сырыы аайы тугун хайаан биэрэр. Кыргыттар киирэн баран уже тигэн хаста хаста жилеты тиктилэр аха. Бүгүҥҥү биэрии спонсора Мой Крой. Мой Крой тэрилтэҕэ эһиги бэйэҕит меркаҕаларгытынан эйиэхэ эрэ сөптөөх киэптэри кэлэн оҥотторуоххутун сөп. Мой Кройга биһиги бэлэм выкройкалары бэчээттиибит уонна эһиги размергытынан, индивидуальный размергытынан базовый выкройкалары оҥорон биэрэбит. Индивидуальный выкройка хайдах оҥоһулларый? Эһиги WhatsApp нөҥүө биһиэхэ суруйтараҥҥыт, бириэмэ болдьоһон кэлэҕит. Ол кэлбиккит кэннэ меркаҕытын устаммыт специальный программаҕа угабыт меркаларгытын уонна эһиэхэ анаммыт индивидуальный базовый выкройкаҕытын оҥорон бэчээттээн таһаарабыт. Үлэҕэр маннык отпускайын диэн былааннанаҕын ду бэйэҕэр холобур баарын эппитиҥ дии бэйэбэр элбэх албаппын диэбитин дии онтон холобур биһибилэрбитинэн предпринимателлэр күннэри-түннэри диэбит курдук хайыннары кыһыннары диэбит курдук үлэлииллэр дии онтон эн бэйэҕэр маннык отпуск диэн былаанныыгын дуу ханна бараан кэлэҕин Отон хайдах мин былырыын туох провалбытым. Кэргэним бараххан ковидтаан баран хаалбыта. Ону балаана массыынам үчүгэй баайа. Атыылыгын дуоҥин диэбиттэрэ прямо ой так жалко стало начал. Ага. Эс хайдах атыылыахпыный дии санаатым ити үчүгэй массыынаны Toyota Prado Land Cruiser үөрэнэбин диэн буоллум һэ праваҕа хаһан да до этого олох массыынаҕа олорботоҕум за руль я никогда рядом бу олоробун ха кэргэммин кытта олорор этим рядом куруук сылдьар этим и хэттэтэ Владивостокка баран кэлбиппит перегоҥҥа кинини кытта бииргэ сылдьабын куруук лично мин хэттэтэ кини сэлбэ аха ону баллаҕына хайыыр этибит саас баран ылабыт массыына Онно күһүн атылан кэһэбит ону. Хаҥатыгар. Хаҥатыгар. Ити билигин онус массыынабыт, онтон баллаҕына ити кэргэним барбытын кэннэ итиччэ үчүгэй массыынаны атлаабаппын диэн буоллум. Хэп уонна балана турунан тураммын үөрэнним. Ол хаҕана баллаҕына эмиэ пандемия хэп. Онлайн үөрэнним наһаа чиддигэ. Антон били анекдоттаах этэ диэми. Ыйыт буолум. Если у вас какие будут вопросы, иҥин дииллэр хэп. Ону баллаҕына туох дииллэр задавайте иҥин буола. Аны мин наһаа элбэх вопроһу биэрбитим кэннэ микрофоммун арааран кээспиттэрим диэн. Бэйэм куоласпын олох истибэппин. Ну ладно диэн А то били кичик интэриэһинэй буола миэхэ кимнээх арытаах үөрэнэллэр эбит, кимнээх кимиэхэ эрэ подарили эбит курс, мин былаан олох просто турунан туран чисто миэхэ бэйэбэр кэллэҕэ дии ол хөп ол иһин былаана Тирээн кэлбит. Аха. Уонна бэйэм ис сүрэхпиттэн баҕаран тураммын үөрэннэҕим. Ол иһин, конечно, миэхэ интэриэһинэй буолла. Вопрос бөҕөнү ыйытабын. Ай-ой. Ол гынаммын сразу с первого раза туттардым ГАИга. Красотка. Ага, ону гынан ол үөрэппит инструктор ол онлайн биэрбит курс биэрбит киһи күнчэрийэн көрөр онно күлэр миигин көрөн здравствуйте диибит үчүгэйбатык кэпсэтэ кэпсэппиппин с первого с первого раза бартын туттарбытым үчүгэйбатык правабын ыламмын сылдьабын ханна баар билиин бу материал буоллун, туох буоллун, маҕаһыыннарга спокойно бэйэм сылдьабын, ханна баар сылдьабын. Уонна айылҕаҕа сылдьаргын сөбүлүүгүн? Айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Аһаа. Тэр айылҕаттан хайдах наполняйсыгынаҕыный? Хайдах туох образтар кэлэллэрий? Вдохновениең хайдах кэлэрий? Это спокойно. Мин вообще спокойно сөбүлүүбүн маннык в тишине посидеть, маннык аргайдык олорон айылҕаттан киһи бэйэтэ маннык киирэр дии айылҕаттан маннык айылҕаны алтыстаххына көрдөххүнэ кыратык маннык баран сынньана түстэххинэ олоро түстэххинэ хата эрэ бэйэтэ киирэн хаалар оннук киһи уоскуйар уонна оннук оннук сөбүлүүбүн оннук сылдьарбын Отоннуурбун, тэллэйдиирбин, оҕолорбун кытта сылдьарбын сөбүлүүбүн. Аһаа, тыаҕа ити сиэннэрбиниин кытта. Онно манна барарбын сөбүлүүр. Мин сөбүлүүбүн, уже кинилэр улаатан эрэллэр. Уже тохтор уларыйан эрэр. Аа, интерестэр уже кыратык уларыйан эрэр. Ол да буоллар иһин биир сылдьабыт. Аһаа. Вот соторутааҕыта уонна Августина Николаевна бараһадьыыттым. Августина Николаевна быйыл юбилейнай хэтуон биэһин туолар, онно юбилейный ти целый год идет вот это вот мероприятие, ол онно көмөлөһөбүн. Августина Николаевна үөрэммитин да? Хух үөрэммэтэҕим. Мин вообще ханна да үөрэммэтэҕим, кстати. Мин аха иискэ ханна да үөрэммэтэҕим. Аха. Антон Августина Николаевна хайдах алтыһааный? Августина Николаевнаны кытта Мин туохха ЕГТИга пошивцехха үлэлээбитим һэп ЕГТИ пошивцеҕар үлэлии сылдьыбытым. Ол онно үлэлии сырыттахпына Августина Николаевна кэлэн кыргыттар миэхэ көмөлөһүҥ эрэ диэн ЗАГС бу манна куоракка ЗАГС арыллыбыта һэ хаҥа ити тутуллубута уонна открытие оҥорбуттара ол онно открытиеҕа көстүүм тикпиппит мужской и женский Августина хайатаҕа дьэ ол онно киниэхэ көмөлөспүппүт. Ол хаҕыттан билэбин уоннатан билэр булам диэт онно бииргэ үлэлээн. Онтон ылан Онтон ыла билэбин аһаа билсиһэбит Ну вот Горныйга баран кэллим билигин Горныйга киниэн аһа тухтаах дьиэлээх. Творческая студия. Творческая студия улахан аһа. Музей курдук үлэлиир дуу эбэтэр больше маннык туох курдук да? Мастерской курдук Больше мастерской курдукка, ага. Ну, есть отдельная комната, вот где это, көстүүмнэрэ тураллар, онно киирэн көрүөххэ сөп. А так мастерской. Вот биһи целенаправленно на мастерской говоря булахпыт. Ага. Ага. Вот. Антон бириэмэтин этэр буоллаха холобур бу курдук жилет, көрбүккэ поло барыта маараҕа жилет, тирии жилет төһө өр тигиллэрий? Эн төһөр түгэҕиний холобур? Мерка Примерно меркалыахта. Оттон А то ол туоххуттан били төһөл баха кастааххыттан Ага, да. А то в целом арай холобур просто хакааһын Олох тохтоһуох буоллаҕына в идеале уонча хонукка тиийиэххэ сөп. Ну вот минимум. А так, конечно, мин растягиваю удовольствие диэбикэр спокойно немножко тигэн бараммын тугу эрэ манаатыны оҥоробун диэбит. Халхабат курдук дии кыра-кыралаан. Аха, кыра-кыралаан. Эбэтэр хайыыбын холобур элбэх заказ буоллаҕына конкретно бисера, конкретно туга, онтон конкретно кожатын үстүү, түөртүү, биэстии Этаптарынан диэбит Аха, маннык. Туох курдук производственный производство курдук оннук ыытабын. Ыксал буоллаҕына, элбэх буоллаҕына. Тонук буоллаҕына били туоххун энергия хайабат буоллаҕын дии. Улахан ансамбльларга тигэрбэр эмиэ оннук гынабын. Гулуннарга тикпитим, кымын театр кымыныс, онтон театр Олонхо, Олонхо театрга тикпит Отон подругалаахпын, наһаа хоҕотоон иһин хайаабаппын, иһин биир ону улахан улахан үлэни оннук аҥаардаһан иһин тигэр ордук. Диэтэххинэ онон интириэһинэй да буолла дии наһаа Кэстэ кэстэ Эбэтэр. ити Бүлүүлэргэ тикпитим. Высшая школа онно бар музыки искусство диэн ол кинилэргэ тикпитим. Онно, онно бэйэм тикпитим. Аны буоллаҕына ону тигэргэ туох самай биһиэхэ туох диэн туох материал суох элбэх киһиэхэ ыларга. Хорошо ити вот Айталин Семеновна биллэр буоллам диһэп, онно кинилэргэ этэн кэбиһэбин, бачча-бачча наада, оннук оттеноктаах холобура бараммын подбордыырбар. Маннык наада, миэхэ манныгы баһаалыста, онно кинилэр заказтыахтарын сөп, холобура. Магазиннар хайыыллар ээ. Утары кэлэллэр. Утары кэлэллэр. Туох бар маҕаһыыннар барда. Уже билэллэр в основном маннык. Ити калибри буоллун, силуэт буоллун, якутюлье буоллун, ыннара Чернышевского айта бу туох бар маҕаһыын барыта уже мин это мин уже постоянно сылдьар балам дьэ онон билэллэр аха бисерная лавка буоллум бары короче ага блеск маҕаһыын уже барыларын билэбин үчүгэйдик уонна кэпсэтэммин бүгүн бараммын например бархат уурдардым наадалаах бархатан ол били счетанан барыахтаах Сразу манна хаччыларын ууран биэрбэттэр, сорох туохтар тэрилтэлэр. Аха, ол иһин оннук. Пока уурдардым. Мээнэ киһи ханнык уурбаттар улахаста ханнык. Бу костюм туһунан кэпсиигин? Бу костюм буоллаҕына биир клиенткам кэлбитэ сөп. Ону была кини туох бу маҥнай биир маастарга тимирдэрин заказтаабыт эбит сөп. Уонна тимирдэри өр баай ыппыттар, били мастер кыайан булбакка сылдьыбыт сөп. Онтон Инстаграмҥа миигин булан хоруйдаҕа дии миэхэ эһиэхэ жилет тиктэриэхпин баҕарабын уонна чэ в общем көрсүһэммит арай көрбүтүм наһаа үчүгэй бу маннык былыргылыы били Носов кинигэтигэр баар дии ол онно ол ону хайаатыбыт Онтон Москва кожа заказтаатым. Һэ, Москва кожа заказтаабытым буоллаҕына, хайаабыттар. Өҥүн хайдах эрэ сыыһа ыыппыттар. Мин кытархай оҕоһу ыыппыттар. Һэ. Ону сөбүлээбэккэбин. Маннааҕы туохха бардым? Саха булка. Ара саха булка тиийбитим бу маннык туох баар эбит. Одежная дии. Замша дии? Замш, ага. Бу иннэ холобура бу ман иннэ кэмҥэ бу Аны былаана били кыыһым наһаа үчүгэй фигуралаах сэ билигин былаана кыыһым фигуратын көрдөрөөрүбүн Расклешенная дии? Чего-то расклешенная, ага. Мин уопсайынан маннык сөбүлүүбүн тигэрбин сөп наһаа маннык куул курдук кэтэһэ дьалларын олох сөбүлээбэт. Хаҕа кыһа фигурата көстүөхтээх буолу кыраһыабай уппуһун кыыс бу Якутский люкс диэн мин аасыккамын например көрбүтүм Тамара миэхэ эмиэ эбэнни көстүүм тигэр сылдьар ону выкройкатын бу маннык гыныахпын баҕарабын диэн көрдөрөн рельефный шов туохпун Да, бу маннык рельефный сөбүлүүбүн тигэрбин оччоҕуна үчүгэйдик олорор. Буолар Бу туга бастыҥата? Бу бастыҥата. Көрдөрүөххэ. Бастыҥата маннык. Үчүгэй. Бу барытын өҥүн дьүһүнүн ол Носов кинигэтиттэн. Аха, Носов кинигэтиттэн. Бу дьиҥинэн бастыҥатын маннык күннээх буолуохтаах этэ. Ону былаана ол тимир оҥорор маастарбыт баран хаалбыт. Мантан ханна эрэ көһөн барбыт эбит. Ол иһин маннык боростуой соҕус оҥортубутун. Үчүгэй көстөр. Ага, сочетание это үчүгэй баар. Оннук төһө иллюстрациянан буолбутун иһин хөптөөх материалы, хөптөөх оҕуруону барытын булар уустук дии. Уустук аха мана Хастараас маҕаһыынтан, аны өссө наадалаах тугун наадалаах устууканнан, тугунан диэби курдук тиийимиэн сөп дии. Оннук аха. Маннык хас биирдии өҥүн дьүһүнүн маннык дьүөрэлээн талар улахан үлэттэн тахсар. Даже бу холобура бу уже крючогун диэбиккэ чтоб бу маны үс крючоктаах ровно олорор. Онтуга эми алтан курдук. Истин аһарыттаххына Тамара туоха маннык ситуациялар буолааччылар ду холобур тугу да заказтыыллар биири онтон хайдах эрэ эйиэхэ маннык били тигэ аһарыттаххына уже туох эрэ атын идея кэлэн давай маннык гынабын да игин диэн холобур туохтар этитии диэбит курдук туу или интуиция подхаян оннук иин ситуациялар буолааччылар Онтон ото буолааччылар конечно ол уже по ходу процесса буолла дии холобура үлэ тугар баар ханнык эрэ материал суох буолуо эбэтэр фасонмут. Хайдах эрэ олоруу, киһи фигурата инатынатын буолла. Ону чуть уларытан биэриэххэ сөп, конечно, оннук буолуллар ситуация. Ну, в основном, ага, в основном үчүгүйдүк ылыналлар били холобура мин эппиппин ылыналлар. Айар айар процесс буолан били в процессе сылдьаннары утары кэлэллэр диye. Утары бараллар туора идеяларга аригинда. Тикпитим кыдьык наһараатта, һэ? Онтон бэйэҕэр маннык туох былааннааххын бэйэҥ улахан мастерской үлэһиттэрдээх иннибэлиэххин баҕараҕын дуу эбэтэр Мин маннык спокойно үлэлиирбин быдан сөбүлүүбүн. Бэйэҥ бэйэҕэр Бэйэм бэйэбэр аха бэйэм бэйэбин атын киһини үлэлэтэр буоллахха биир это берешь ответственность за чужого человека. Мин даже Холобура, кыһын заказ ылбат буоллахпына миигиттэн ыйыталлар. Ото кимиэхэ тиктэриэххэ сөбүйгүн? Я не могу нести ответственность за чужого человека. Баҕар сыыһа оҥорон кэбиһиэ дии. Онтон дии ити Тамара эппитэ диэн. Ол иһин олох оннук олохо билээтин. Ол иһин бэйэм бэйэбэр уже бэйэм бэйэбин билэр буллаам дии бэйэм бэйэбэр эрэнэбин конкретно ол иһин. Атын дьону хайаабаккын дии. Оннук ээ. Уонна бэйэлэрэ иһин биир били иһин биир түбэһэн кэлэр бытта дии. Кэлиэхтээх киһи кэмигэр диэбит курдук. Барыта бэйэтэ бэйэтиттэн тахсан иһэр курдук да. Онтон маннык сезонный туохтар иҥин диэннэрдээххин дуу? Холобур, хайын бу маннык эрэ түүлээх холобур хайын эҥин тигэҕин дуу, ылаҕын дуу, эбэтэр кыһын эрэ эҥин диэбит курдук туохтардааххын? Хата заказ кэллэринэн аха. В основном, конечно, билигин уже кэл уже шубалардаахпын. Доктор көрөөччүлэр хаамай интэриэһиргиир боппуруостарыттан туоҕа буолуо, сыаната буолуо, хас сыанаттан хаҕаланарый диэн дуу, ортоннон холобур халадаай уонна бу жилет, тирии жилет сыаната эйин оннук интэриэһиргииллэрэ буолуо. Ону хайдах ааҕаный? Барыта индивидуально да? Барыта индивидуально, размерыттан тутулуктаах. Төһө ыараханыттан. Аха. То диэхэ бу холобура түрдэн иккис размерду биэһэн алтыс размерду. Кожата иһин биир, тириитэ иһин биир элбэх барар буллаа дибит да. Оҕуруота. Оҕуруота барыта элбэх барар. Ону бартын ааҕан таһаараҕын иһин биир. Оннук маннык биир буолбат сыаната. Иһин биир. Бу үлэҕэр, айар үлэҕэр эйиэхэ хаамай-хаамай сөбүлүүр этаабыҥ ханнык моменай? Ой, мин барытын сөбүлүүбүн. Аха, толкуйдаан таһаарарбыттан да олох да самое билим Энергия биэрэр, хаамай энергия биэрэр, онно хайыыр били мотивациялыыр туга ханнык моменай? Атын кли самое туга довольный клиент буолла дьэ наһаа астынан бардахтарына уонна наһаа астынан ыһыахха иҥин көрсөөччүбүн клиеннарбын просто Тамара үөрэллэр аҕай во дьэ үөрэллэр аҕай эти моменты конечно незабываемые да мин эмиэ ол момент хаама хэббит заказка тигэр эрдэхпинэ клиеннар наһаа үөрэллэр наһаа астыналлар ол наһаа үчүгэй конечно Вот уонна аҥардас таҥас эрэ буолбакка бу эн холобур хахылыы таҥастыгар буолаҥҥынан туох курдук буоллаҕын дии алгысчыт курдук буоларым буолуо дьаһаныыбын бу тоҕо дииллэрэ аха тоҕо диэтэр бу барыта харысхал дии барыта харысхал ону туох оннук историяҕа кэсээрий Миэхэ биир чүөчэкэлэһэлдьибитэ онно буллаҕына туох диир Тамара эн тикпит үлэлэриҥ алгыстаах үһүлэр диэбитэ да диэтэҕим дьиһэ ох кыдьык кыдьык диэбитэ биир подругам тиктэрбитэ диэбитэ уонна киниэхэ ол наһаа көмөлөспүтэ диэбитэ. Ол эн, эн тикпит холобура таҥастарыҥ иҥин. Ону кэтэн баран, ону кэтэн баран олохтор уларыйбыт диэн да? Олохтор уларыйбыт, маннык онтон күүс биэрбит курдук. Оннук бо. Аха мин ону хайдах эрэ оннук дии санаабат этим билим манна. Тигэбин да тигэбин онтон кыдьык баҕар оннук буолуо диэммин. Кэнники ол чүөчэ кэпсээбитин кэннэ кыдьык оннук санаатым. Итэҕэйэр буолар. Итэҕэйэр буолуо. Оннук барыта туох буллаҕа дии. Киһи бэйэтин сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанара, холобур баҕара баҕара гынаргын бу манна туох баар туоххун барытын угар буоллаҕын дии. Сөбүлүүр дьарыккын, холобур астына астына дуоһуйа дуоһуйа гынар туоҕуҥ хас биирдии туоххар онно иччилэнэр ба. Ди? Буолуо. Хас биирдии оһуоруҥ мандарыҥ, хас биирдии сиигиҥ барыта иччилэнэр ба. Үчүгэй. Уонна туох диэн баар эбит дии, хахылыы таҥаһы инник тэрээһиҥҥэ холор ыһыахха айан кэттэххинэ, алгыска сырыттаххына, хахылыы таҥаһыҥ бу харысхаллара, оһуорамандара туоххар били алгыһын иҥэринэр уонна кэппэххэ даҕаны холобур дьиэҕэр маннык ыйанан турар буоллаҕына. харысхал курдук маннык үлэлиир эбит. Үлэлиир эбит. Иннэ диэн истибитим. Уонна мин три жилеппин быйыл бастакыбын кэтэммин Хаха балаҕаныгар эмиэ норуот маастарыгар, кылынан маастарга Марфа Николаевна сылдьаммын алгыстаппытым уонна астына сылдьабын антым иччилэннэ диэммин. Астык. Ыһыахха ырыттаххына ыһы алгыс иҥин ылан бараҥҥын кыдьык таҥаһыҥ дьиэҕэр ыйанан туран хайыы турар. Үлэлии турар Үлэлии турар орто. Үчүгэй. Онно ити пандемия кэнниттэн ыһыахпыт иһин буол тэриллэр буолбута наһаа үчүгэй. Сыл аайы ыһыахха сылдьабын ээ. Урут да наар сылдьар этибит. Бэйэҥ буллаҕына эмиэ стилизованный сахалыы таҥас кэтэҕин дии. Онно традиционный таҥаска маннык көһөх көһөр баҕа баар дуу, эбэтэр хакас киирдэҕин оннук ыйын ылсыан этэ дуу? Моло ити оноолоох сон, иин диэн буктаах сон. Оту сахатахар киирелик миэхэ бэберлэ. Ону туох дии Тоҕо буолуо дии саныгыный? Этим бириэмэтэ кэлэрэ буолуо. Ди? Кэмэ кэллэҕинэ ди? Кэмэ кэллэҕинэ. Так. Толкуйданабын, конечно, уже. Но Бэйэҥ кэтиэххин баҕараҕын. Бастаан бэйэҕэ тиктэрим буолар аһа. Да, наверное. Ону бириэмэтэ кэлиэхтээх баһылах киһиэхэ. Мин артуй манна сылдьабын куоракка ыһыахха. Маҕаһыыҥҥа сөбүлүүбүн. Дьоннор кытта алтыһарбын сөбүлүүбүн. Клиеннаргын көрсөргүн сөбүлүүгүн. Наһаа үчүгэй. Ыраастанан, хайаан, арчыланан, наһаа үчүгэй. Ону кыматахпына тугум эрэ тиийбэт курдук буолар ээ. Хадары били пандемия бириэмэтигэр оннук этэ дии. Баарын арба төрөппүттэрин туһунан кэпсииргэр кыра эрдэхпинэ улаханнык үөрэппэттэр этэ диэбитин дии иискэ. Мин ол үөрэппэтэхтэрэ. Олор рядом олорор мин бэйэм көрөммүн. Вообще кыра эрдэхпиттэн аха кыра эрдэхпиттэн эбэн хачы сундуктаах этэ. Ол сундугум бара-бара хаһан ону былаана наһаа замоктаах эҥин онтукайа. Биэрбит эҥин материалларын. Онтон дьэ кэнники хайаан биэрбитэ миэхэ бэйэтэ уонна бэйэтигэр уонна платье тиктэрбитэ эбэ. Ээ, бастакытын. Нет, ону постоянно тигэр этим киниэхэ платьелар. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын платье тигэбин эбээбэр. Аан бастаан тикпит изделиеҕин өйдүүгүн да тугу тикпиккиний? Ой, өйдөөбөппүн. Наһаа элбэҕи буллаҕа дии. Тикпитим. Мин олох өйдөөбөт. Даже сорох подругаларбар һэ платьеҥ тикпитиҥ дииллэр. Олох өйдөөбөтүм. Потому диэхэ били постоянно наһаа элбэҕи киһи копейканы сылдьыбат платье төбүнэн тигэр ай. Ону көрдөхпүнэ баҕар ханыам, аа оннук платьены тикпитим диэн ханыам. А так син биир умнуллар эбит. Туолан хаалар операционная система. Да, оннук аһа туолбута. Телефон туга туоларын курдук. Аһа туолбута, очиститтим буолар кырдык. Онтон оннук умнан бараҥҥын иһин биир уулуссаҕа көрүстэххинэ, онно манна көрүстэххинэ билэҕин туохта үлэлэргин билэҕин да? Билэбин аха. Оччоҕуна иискин аан бастааҥҥыттан, харааҥҥыттан, тэрииттэн хаҕалаабытыҥ да? Түүлээҕиҥ ин тигэр этим бэйэм. Буоллаҕа дии вообще. Аха, эрдэ. Саха булкаҥын үлэлээбитим. Саха булка хайдах кэминэн үлэлээбиккиний? Онно тугунар этигиний? Бэргэһэ тигэргэ туохха сылдьыбытым? Оннук отдел цех, цех диэбит Цех, ага, пошивочный цех. Үчүгэй баҕайы, конечно, этэ. Но ол олох хойутуу оһохтооххун, хайыы оһохтооххун. Хата кэпсэ кэстибит бартын быһан бүтэрбит. Быһан бүтэрдибит барды. Бу холобур ханнык размера тигэ сылдьаҕыный билигин? 56-й. Уонна хас тирииттэн тахсарый? Икки үстэ. Икки, аха, икки уонна бу кыратык тиийбэтэ били туһугар, суумкатыгар. Чуть атын диэһин биир көстөр атына. Булбатым дии били маа бэһэ көрдүө өссө көрдөнүөм баар буолуохтаах. Булбатахпына то баран ылар буоллаҕым дии. Хаҥа тирии суумкаҕа да? Аа уурдарбытым ээ эмиэ, кстати. Бу ханан буоларый? Бу ойуу бу иһигэр киириэхтээх быһыллан. Маннык быһыллан баран. Аа, никте. Оччоҕуна аһаа хайыыр эбитти. Тэҥ буолуон наада эбитти. Баар кэннигэр маннык же булуом. Бу ойуум бу иһигэр киириэхтээх в общем. Үчүгэй. Онтон аа арбы бу өҥүн дьүһүнүн таларгар хайдах хайыгыный клиеннары кытта кинилэр маннык туохха эрэ бу холобур маннык өҥнөөх халадаайга баҕарабыт диэннэр кэлэллэр дуу эбэтэр киһини көрдөххүнэ эбэтэр туох ассоциация кэлэр дуу хайдах талаҕаный? Ото в основном бэйэлэрэ маннык баҕараллар аха уонна былаана холобура хин биир тэҥнээн көрөбүн бассар дуу бассыбат дуу диэн бу дьиҥинэн клиентка хара оҥороору гыммыта үһү. Аны былаан онтон суумкатын оҥорор буолан чуть сырдаттыбыт бутугун сукнотун. Хин биир мантыкай ото наһаа көстүбэт да буоллар хин биир хайыыр. Быгар ди. Быгар аха. Бу билигин кожа дублериннаныахтаах. Аа бу кэнниттэн. Аха. Сүлөт элбэх. Үлэт элбэх аха. Бу туох диэн оһуорый? Ынах оһуор да? Эбэтэр. Манна майгынныыр дуу? Бу маны мужской орган диэбиттэр. Мужской орган диэн туох үһү Ди. Бу майгынныыр курдук дии Бу буллаҕына туохтара буллаҕына эмиэ полоскалара эмиэ холталаахтара эбит дии. Бу харата буллаҕына кытыыттан туох киирбэтин диэн, хара дьай киирбэтин диэн дии. Ну, физическом плане холобура, онтон буллаҕына үрүҥ хара үрүҥ хара бу ментальный маннык туоххун харыстыыр духхун харыстыыр туох диэбиттэрэ үрүҥ хара били дуальный мирга олоробут диэн барыта холтолаах буолар эбит бу туохха дьутун ол Марфа Николаевнаҕа ону кини ол кэпсиир хөрүөлөр оҥорор туохтан кылтан ону эмиэ манна майгынныыр туохтардахтар ди ону эмиэ оһуордар эмиэ майгыннаһаллар Үрүҥ хара олоххо куруук баар буолла биһиэхэ бытта. Итинни итинник кырыйан бараммын итинни кожам иһигэр киллэриэхтээхпин. Үлэтэ элбэх бу сразу маннык ылда тик буолбатах, конечно, ону олох тулуурдаах буолуоххун наада. Вообще любой да үлэҕэ тулуурдаах буоллаххына биирдэ барыта табыллар. Уонна өссө туох диэн бу соторутааҕыта туох диэн кэлбитэ миэхэ хаҥа хаха ииһэ туохха үөрэтэр эбит маннык кыра хардыылары оҥорорго үөрэтэр эбит дии санаабытым. Барыта бу маннык кыра-кыра действиелартан турар дии бу бастаан холобур оҕуруо да. Барыта бу били отонноотоххо оҥоойук туолар диэбит курдук дии. Сила маленьких шагов диэн баар дии. Ол курдук. Оннук оннук. Оннук үөрэтэр эбит диэн аап. Холор билин кыбытык тигэ сылдьабын мин. Онон хас биирдии тохтары детальларбын холбуурбар эмиэ оннук дии саныыбын. Аха иһигэр элбэхтэ философияны кистээбиттэр эбит дии саныыбын онно Оннук эбит. Биһини кытта бииргэ буолбуккутугар улахан махтал. Тамара Васильевна сөбүлэспиккэр подкастка мин эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаан улахан махтал. Эйиэхэ мин махтал, Маша. Тамара Васильевна миэхэ эбээннии таҥас тигэхтээх тигэһэддьэр. Онтон көрдөрүөх. Көрдөрүөх. Онтукай бу туспа устуоҕум эмиэ. Туспа устуохпут аны көрдөрүөхпүт. Махтал. Подпискаланар буоллаххытына подпискаланык, лайкта батта. Тамара Васильевна ссылкаларын хаалларыам. Киирэҥҥит страницатын көрөөрүн, үлэлэрин көрөөрүн. Бу маннык три жилет курсугар киирэҥҥит үөрэнээриҥ. Баҕалаахтар үөрэнээриҥ. Уонна көрөөччүлэргэ баҕаһынан. Барда тэҥҥэ буоллун. Үчүгэй баайдык уонна хахалар бэйэбит култуурабытын олох өрө тутуохтаахпыт, этак аҕыйахпыт. Мин нарынньа дии саныыбын. Дойдубутун сөбүлээҥ. Саха буоларгытын умнумаҥ. Олох умнумаҥ. Бу маннык таҥаһы киһи бары таһырдьа кэтэһэн турар буолар наһаа Оттон мин санаабар сотору буолуо дии. Кэтиллэрэ буолуо диэн санаа. Наһаа үчүгэй. Искиттэн кэлэр буолуо диэнник. Ты же идешь гордо, красиво, идешь национальная одежда. Оннук буолуохтаах. Искиттен кэлэр. Ити барыта мин этэрим курдук наар мой любимый девиз барыта все внутри дии. Ол курдук ис испититтэн барыта бэйэбит ис дьиҥмит, ис тыыммыт, ис саха турукпут барыта тахса турар Таҥас нөҥүө Хайда туруохтаах сахалар. Махтал! До свидания. Бу биэриини тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр махтанабын, каналга подпискаланын, суруйтарын, колокольчикта баттаан, туох сүмэ санааны тутан ылбыккытын комментарийга үллэстиҥ. Аныгыс биэриилэргэ көрсөххө диэри.